Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi bersama saya channel Toaq Genem ya, sahabat-sahabat. Kali ini kita mancing lagi, tapi kali ini saya mancing ikan talapia ya. Hari ini saya pakai pelampung. Oke, kita lanjut saja ya. Tanpa basa-basi, umpan sudah siap, tinggal dibuang saja ya. Oke. Tapi ini masih kecil ya. Tuh, rilis saja ya, sobat. Oke, kita lanjut lagi sobat.